Кадерлем, мен бунда бик көңілі сарайға 2 билет татып алғайным. Ол да булха Башкортасы КВН лиганың финал ойыны. Мен сені яратам, яратам, яратам. Трамвайда йөрітем, йөрітем, йөрітем. Сезгә бүләк итем, бүләк, бүләк итем. Өйеңә озатам, озатам. Бына кыздардың йөрәгенә ябай юл. Йоклап ултырма дус. 11 март Конгресс холл Башкортасы КВН лиганың финал ойыны.